asuntu moris nian ne'e fasil. Fasil tanba saida? Wainhira ó esforsu an, ó rezolve buat hotu. Wainhira ó esforsu an, ó bele realiza ó-nia mehi. Tanba mehi ne'e liuhusi ó-nia esforsu an, baninas. Labele mehi ida ke ó hakarak buat boot, maibé ó nunka esforsu an, oinsá mak nia hetan rezultadu? Loron di'ak ba maluk karne sira, espera katak imi hotu kondisaun di'ak. Iha oportunidade ha'u hakarak dada lia hamutuk ho ita-nia belun di'ak ida relasiona ho vida moris. Dala barak ita ko'alia kona-ba moris, parese ke husik moris. Di'ak ka lae, maun? Di'ak. Ha'u haree buat hotu agora sai mudansa. Dala barak mós ita ko'alia kona-ba mudansa, parese mós iha buat barak mak presiza ita liu. Entaun ha'u iha oportunidade ha'u hakarak husu took, maun, parese ita ko'alia kona-ba moris, maun hatene liu kona-ba dalan moris nian. Sin. Parese ita ko'alia kona-ba moris, i hasoru mós dezafiu barak iha moris. Ya. Entaun solusaun saida mak iha maun bele foti iha hasoru? Ko'alia ba vida moris, importante, primeiru lugar, ita tenke agradese ba ita-nia vida moris. Tanba moris ne'e iha balun ke dehan fasil, iha balun difisil. Tanba ema barak balun hakarak moris, maibé mate. Balun hakarak kuntur nia moris, maibé hetan susar. Iha liafuan badak ida baibain ita-nia inan-aman sira ko'alia dehan, wainhira ita moris, ema simu ho hamnasa. To'o ikus ita termina ita-nia vida, ita tenke husik hela terus no matan-been ba família ka inan-aman. Entaun, iha moris ne'e ita tenke agradese, no respeitu, no hadomi ita-nia moris. Moris ne'e baibain ema barak ko'alia moris ne'e difisil tebes. Todan. Wainhira moris ne'e monu, ita hasoru dezafiu oioin atu submete ita-nia moris ne'e. Maibé buat moris ne'e ita fila fali ba ita-nia an ida-idak. Oinsá mak ó bele trata ó-nia moris ne'e dignu. Ne'e fila fali ba ita-nia dignidade, fila fali ba ita-nia skill. Tanba moris ne'e la fasil. Wainhira moris la fasil, tanba ita ko'alia ida-ne'e tanba ita lakohi esforsu an. Wainhira esforsu an, signifika katak moris ne'e fasil hela. Ema barak akontese vida moris, vida sosiál ne'e iha dala barak akontese haree malu la di'ak, ita dala ruma hanesan laran moras ba malu. Maibé ita lakohi esforsu an ne'e, balun dala moris di'ak, ita dehan nia ida-ne'e, nia halo an, nia servisu di'ak, nia dala ruma nia dehan, oh, ema ne'e servisu hanesan ne'e tanba iha na'in-teen, oh, korrupsaun. Buat barak mak bele dun ba ema ne'ebé sein, sein provas. Iya. La iha provas, depois insulta ema tuir ita-nia hakarak. Maibé loloos vida moris ne'e, ita dehan difisil, maibé fasil. Ita esforsu an, ita tenke servisu, ita tenke oinsá mak hadomi ita-nia moris ne'e importante. Primeiru, se ó vida família, ó tenke esforsu an para hadi'a ó-nia família. Tanba buat hotu ne'e fila fali ba ita-nia talentu, ema ida-idak, ninia skill karik, ita dehan bahasa karik buat keterampilan ita-nia moris ne'e. Oinsá mak ó atu trata ó-nia vida ne'e dignu no moris di'ak ne'e fila fali ó-nia an. Ó bele mete polítika, ó bele mete buat hotu. Tanba hotu-hotu ne'e hale ba vida moris. Hakarak halo oinsá ba nia vida, nia moris ne'e sai di'ak liu. La iha ema dehan ke nia trata nia asuntu importante, nia mete iha polítika, nia mete kualkér saida de'it, la iha dehan ke nia objetivu atu hakarak hetan di'ak, la iha. Nia tenke hanoin ona, iha nia hanoin dehan, ha'u tenke trata asuntu ida ke di'ak ba ha'u-nia família, mak ha'u tenke servisu maka'as, ha'u tenke esforsu an, badinas. Tanba la iha ema dehan moris ne'e la iha ninia intensaun atu moris ne'e la iha, ne'e la iha. Tenke iha. Entaun liuhusi dalan oioin. Balun hakarak ho nia talentu ida-ne'e, nia hakarak ho nia skill ida, ha'u moris ne'e ha'u ho ida-ne'e. Ho se karik nia vida bisnis, fila lima ruma karik, nia hale ba área ida-ne'e. Mezmu uitoan, maibé nia book. Dala ruma ema balun ko'alia ona, servisu ne'e sai katuas ne'e la muda an. Ita labele interpreta buat ne'e. Tanba liuhusi nia maneira ida-idak. Maneira atu moris ne'e ema ida-ne'e kan liuhusi nia skill. Tanba nia koñesimentu. Ida-ne'e bele fó valoriza ba nia moris ne'e. Ne'ebé moris ne'e ita dehan iha vida família tenke importante. Mezmu nia klosan, nia mós tenke trata nia asuntu família nia, nia vida moris ne'e tenke dignu. Nia tenke trata nia vida ne'e, tenke iha buat ida, nia tenke fokus ba nia vida. Kuaire ita hakarak trata ita-nia vida maka ita hakarak hanesan buat ida ka basa ikut-ikut tadi, haree nia be kontente nia halo tristeza, ida be, entaun ida-ne'e maka sei mosu polémika ba nia moris ne'e. Se be loloos karik buat ida ha'u hakarak ko'alia asuntu moris nian ne'e fasil. Fasil tanba saida? Wainhira ó esforsu an, ó rezolve buat hotu. Wainhira ó esforsu an, ó bele realiza ó-nia mehi. Tanba mehi ne'e liuhusi ó-nia esforsu an, baninas. Labele mehi ida ke ó hakarak buat boot, maibé ó nunka esforsu an, oinsá mak nia hetan rezultadu? Ó bele bá reza, ó bele bá misa, Maromak fó sei tulun ó, maibé liuhusi ó-nia servisu. Esforsu. Labele ó la iha esforsu maka ó loroloron dehan bá hela de'it. Depois iha kotuk ó ko'alia aat ema, ó iha kotuk ó-nia matan ne'e komesa fir fali buat seluk. Entaun la iha valór ida ó-nia moris ne'e. Ne'ebé buat ida ema dehan vida moris ne'e, agora daudaun ne'ebé ita hasoru iha ita-nia nasaun ne'e, vida moris ne'e ke karun tebetebes. Vida karun tebetebes. Maibé fila fali ba, se mosu ona vida karun, ita maka tenke oinsá maka jestaun ba ita-nia moris. Se ó dehan vida karun maka ó halo servisu buat ida ki'ikoan ida, mas ó hakarak mehi boot fila fali mós, ne'e sei la realiza ó-nia mehi ne'e. Oke, husik oportunidade ne'e ha'u hakarak apresia mós ba iha maun Florin ne'ebé mak fahe nia esperiénsia relasiona ho asuntu ne'e, i espera katak ita sei hasoru malu fila fali ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Ema dala ida tan obrigadu barak. Gostei, tá?